Obrigadu, Prezidente. Bondia ba ita-boot, komponente da meza, señór Vise-Ministru, maluk deputadu, deputada sira hotu, povu Maubere no Buibere. Primeiru, ha'u hakarak aprezenta preokupasaun sidadaun timoroan sira iha Portugal. Sira iha preokupasaun boot kona-ba sira-nia pasaporte ne'ebé maka agora daudaun barak maka espira. Entaun, sira haree ba situasaun ida-ne'e, sira aproxima ba iha Embaixada Portugal iha Lisboa. I Embaixada Portugal rasik la konsege atende sira-nia pedidu ne'e ho di'ak. No orienta fali sira atu manda email ba iha Embaixada Timor nian iha Reinu Unidu. Ida-ne'e sai preokupasaun boot ba sidadaun sira iha ne'ebá, sira ne'ebé mak hanesan bolseiru no traballadór sira iha ne'ebá. Preokupa tebes, tanba governu Portugal agora daudaun halo hela inspesaun ba sidadaun imigrante sira iha ne'ebá rigorozu tebes. Entaun, oinsá mak ita-nia embaixada iha ne'ebá, ne'ebé maka durante ne'e reprezenta sidadaun timoroan sira iha ne'ebá, la konsege fó informasaun ida ke di'ak ba sira, atu bele hetan informasaun oinsá atu bele renova sira-nia pasaporte. Ida-ne'e preokupasaun ida ke sériu, tanba Estadu ninia reprezentasaun instala iha ne'ebá, maibé la konsege fó informasaun di'ak. I nune'e sira husu, se karik servisu ida-ne'e toma konta ba Ministériu Justisa nian, entaun sira husu iha plenária ne'e atu señór Vise-Ministru bele hato'o ba señór Ministru Justisa, oinsá maka atu bele iha programa ruma, ka atividade ruma, atu bele fasilita renovasaun pasaporte iha estranjeiru, liuliu iha Portugal. Ida-ne'e maka sira husu katak governu tenke iha seriedade atu bele haree oinsá sira-nia sidadaun iha rai-liur para bele asesu ba dokumentu ne'ebé maka reprezenta Estadu ida-ne'e nian. Segundu, ha'u hakarak hato'o ba señór Ministru, atu bele bolu atensaun nafatin ba governu, katak mina folin agora daudaun tun ba iha presu ida ke normál. Hanesan mós iha antes be funu Médiu Oriente akontese, presu ho 72 dólar. Agora mina folin iha ne'ebá ona. Ne'ebé husu ba governu se bele halo normalizasaun ona ba presu ne'e. Se lae tenke halo ona revizaun ba dekretu-lei númeru 1325/2026 ne'e. Para nune'e bele iha normalizasaun presu. Agora daudaun ita atu bele dehan Pertamina sira ne'ebé mak Indonézia nian loloos ne'e sira merese ona halo be normalizasaun presu. Tanba saida mak sira tenke depende ba dekretu governu nian? Porque sira hola, sira la'ós hola direta, sira hola rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e governu tenke hola medidas urjente, tanba fulan barak ona ne'e, se presu ne'e, presu merkadu internasionál tun ba beibeik ona, maibé dekretu ida-ne'e fasilita para Pertamina sira manán nafatin be revenue husi situasaun ida ne'ebé mak agora komesa normál. Entaun, husu para atu governu bele halo ona revizaun ba polítika be estabilizasaun presu be enerjia iha rai-laran. Se lae mak ita kontinua sakrifika nafatin ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak atu hola de'it gazóil ho folin ne'ebé mak karun, gazolina folin ne'ebé mak karun. Tanba ne'e, señór Vise-Ministru, ha'u hanoin ida-ne'e presiza hato'o iha Konsellu Ministru para atu bele halo ona revizaun ba dekretu-lei ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o iha dadeer ne'e. Obrigadu barak, señora Prezidente. De seguida dou a palavra.